ebintu biriya bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe letera omurubire w'ense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'ekishiringi kinde ase kinse kiri kyesiko unabona ogukina kwa maguri y'ebintu ase kiciro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togo chikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase kiciro cyito ebintu ebiya soira ase kiciro cyito nabo togo chigutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gukorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase kinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu ku kinse kiri kyesiko nagotekeragaga ase enseito ya Kenya kira rituko rya Jumanne na Ijuma guchakire kinse nyicyamambya ime ya Ndizi TV Ense yobonchoreria Mbiamana sana omwanche mulia weta seni kia Ndizi TV ngo kwaligane naende elinde tosange ase obwamo imeyomorobilio wense yobonchereria elinde tomanye nakyo bonchereria bagende tokolekana anene kura sorgongo ruwa Gusii kolende omwanche muliende tekokonyeranga asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital na baga asensemo ya YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bakutonya wetra www.ndizitv.or.ke ile tarane Fridah Kerubo ngo kwaligania elinde tosange asobwa mokonde katoko soa asichinsemo cyoboncherea nimeteli tukoligoro abana bekirasigia 10 ya kiandamba bete bakwira na chiskuru igo abayibuli mbabete bagokora shopping babete bakugura chi uniform mbabete bakora ibinte binge asoko nekingango ikirani bale abana babo ase chiskuru gonto kwana amange tumanyinga kiase sekteri yobonchereri mbabete bakakini amagori yebindo nabayiga sensemo yefa yakineteli tukoligoro umonchimuli nabwo sangana inche wetra ase nambe yirigabo ase screen yawo kono monchimuli yeri tukolie rero ninde no mogeni ase studio ntetindara mwali baga aratotebi nakiakorukwa naboigonki yakokora abayigo tuchikosanganere amange na kiyo sekta yobonchereri na ki economy ya Kenyere ngikiriye serikali wenete kokora nabayigo ngakia bonchereri babenete kubeka ebirengo asugukinia obonchereri bwo umanchi muri tobasoska tobasakonyegera sangana intwe goika omolio tigamwaligani elinda totebi na kiakorwa karibu sana Mbiamano Fridah ngogwakira Mbiamano na Ndizi TV asogo nkaribisha ase studio ino lero amalieta nje nkoro kwa Bonface Nchagwa Monyenye ncheno mwana biashara na ande nkora participating in our politics that's what I do basically I have a business in Kisii town and I have another one in Nairobi yes ndachiko kwanera mange igoro ya biashara bya ona ndoso emi mwanchi muri na kyabonda gukora uboncherera bwaye akondo mwanchi muri na gotebya bukale litukuri igoro abana mbabete bakwenda chiskuru ase sector yobosombi ligori ndiabete ligokina akeigo kolende ase omuchandoro kanete ko bomonene na sense mochi uniform inyora serikali yabage gukora libene nga abayiboli mbaba bagotebigwa ase eduka specific bagochikugora chi uniform kolende litukuri igoro ngo bali kwegwa chi uniform koru ase chiskuru neto mwanchi muri turasanga na aya mange kertogo so sensemo ya kabere ye studio tomerene na abayiboli ababete bakwira abana babo chiskuru na kibanyolete ibintu bire ase sekta yobosombi na kibyarenge go mwanchi muri ete tosange na barabutuska tobasakonyegera amalieta njashon musoti ngagerede nga toira abana form 1 mbona na rure ko mwana form 1 lakini ere tofauti no abuna irire ngakie bintu byabete igoro mono kwaza mna shopping ere yabete igoro mono okora shopping yubwaze bwa mzini kwa bwanga ngonyorore ne school fees konyora yairi ogo ge school okoretegere gento bakori ikerete nande ko maiko kwanyore binde bingao bitabwa DCT
ogote nga chibeza getenjiro takire kurugose ne chiri busano nga kende gionsi gegobole school gerasire school mono yara tugutairani rasi morwe ikina kinaro de kiabeke gania sende na ndenga ibintu getembiro na nde bike yani okubekera bita iyopi lakini gogo chikote batigamba bekere chibeza esimi bakana bataide cash serikali yetu netakire ligere ndo bunekyo abaiboli asenali tokumi wonyoro bwate kwe bangete kuarura tambe munabona muna ndu arura tambe kwachire pake skuru we bangete ngebesa nabo atenga naiga igongotikari enga naiga na inchendiere kende lakini bono naere irupaka nakire simika nande bachire gondomere besenda madeni na thira za madeni egerenga kane minde bago sabaka ekora na arura tambe nale kwena na bana ndochenge uniform yega baiboli tokomia senge jona ratoka kuchiskati ibere twagwe swente emo gorende jumper ne track suits tuakana 17,000 lakini kero uchikogora in fact njiko ira no ene 6,000 abu moiboli gogomia mona beseli twale konyora at least nale ko gore uniform echiro usengore mpime na bonale konyora sebeseli gutigara mente egero mwana taji ko seri school fees momendere next time ngakane lakini bono kwanyora chiachire uniform chonzi Maria Tangoro Kevin Omuro koroya Kisii main stage ya Jibas Kisii Nairobi ono litkolia lero at least to shoot nga form 1 ya ngere ko na school era license ile ngari tukoli tangani tu anora bayoli abange bakore ko school fees akibako irana ono changamoto era jange gasenjonga bono usafiri abana baba abange abayiboli mbaroro usafiri aro yakonga lakini enda bono all abana barachire school tuamenta sinini asomonta rekolinera siringi 1000 yaja 1200 asomonta rekolinera 800 yange 1000 lakini enda sinzi yange tukoli tangan bono trale fro ko chimoro bana ko chimambi abana at least wiki yange maona ne cha admission cha form 1 Maria Tangoro konsom ko Kisii stage gaiga intwe side ya ito yo bosombirero abana baito bare konda chiskuru chia ngangega ntoro chibana bakwenda chi national school chesko muna alliance mangu tindo chibana baito bakwenda ro igo ebiasara biare ngoro ne bia town service within Kisii igo ntuma gori tindo chose ndia to affect mono kwa sababu abantu bare ngoro lakini bare within gaiga Kisii batari kwenda tambe bako babantu na koirana igo igori chetindo chose igori ndia chanda abantu kwanza chikari chinde chenda bosa mbia mono kona nchena ko bo mwana umwiseke ore ko join form 1 gento nara abaibori abange to bwati school fees nende bono egento nara igari school esinairo mwana one umwiseke ne uniform abarimu bakuriera sana nakiora ego chiskati bere ne blouse bere wa ne track suit ne jamba wa kweru 16 no bekera kerege bweru na 1500 nchi ko ba 16 igabu no ba kuriera bona ingirende ni batatebye school fees ereru 80 kobwa kotamenti chi uniform afadhali ngende kekera nena ki abaibori twagora chi uniform baenda bato badge te ko ina no shilingi 50 wane badge ne rekora kwa sababu material na rekosona nege tamba ke na rekosona nge ko ina no 1500 lakini twa kwa 16000 bona muna nje onega ina indega ige stage ndete ko rigia fair ngira ni omongine sa esibamenyete na abana inche ngokora gaga lakini omongina nera ara tambe no amenyete na abana akora go Bungoma igari gasi akora ona igone fair nkonya korigiga motomere nera chikonya bana twakamoka barimu batwakabaka baturutanze Mbia mano sana umwanchi muleweta senikia Ndizi TV chinga kitondete gusanga imeyomoro bilio bwense yo boncherelia tobere to gusanga na boncherelia korwa ase stage imeyomo chobo songo na bayigo abayiboli bali kuira abana babo eskuru litkolia igoro una babere bakwererana kibintu byabete bikokonga asensemo yabo asensemo yefe yabeteke gukina keigo na bayigo ase chi sako chinde ni go boncherelia bwabete bukuira nanse ekyagera bakwereranga
kusanga nigo obonchirire bwa bwale gukora within the town igo bantu bali kwenda gusi chiskuru kiri kiale mbale ngoro litukoli igoro akulene na sense moye chi uniform babete bakwa ko chibesa sana ekegera bali kugora chi uniform korwa ase chiskuru kono mwanchi mulenda chikosanga amange na kyobonchirire asense mwende bwakolekanete konde litukoli era ntore no mogeni ase studio oyore omonchirire kabisa kurikwanganere Bonface Monyenye achikotomanyia mange naki ekero monta tete gochaka obonchirire bwa ingikeria bwenete gotwara nande nakomanyie kero kwarigiri mbonchirire kyotete gochaka asiki ali ubwenete kubeka obonchirire boli bwago tarekira gochikotwara chibesa chiri gose chibesa chiganeire asogo chaka obonchirire igona chikotosemia amange Mwanchi mulito basa gusikato basa konyegera genda gusanga na intwe asinsemo chichi mitandao na bagotonyora sensemo ya Facebook ugwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonya gwetera Ndizi TV News na baga na gusanga na intwe ekenengera kyawo gwetera sina mbiriga basi screen yago otomanyinga yiyo kubwatia omorobiri kuronye kubwate boli rinde lyansi muganito no arase studio onyara kuba gukumubolia ikegana nuga ni iri otwaro bumanyi ekero kwimukige tambukero wochaka obonchirire bwago kolende karibu sana Boni. Asante sana Fridah. Habondi tukole lero mwanchi muri na tete kumanya. Ekero monta abwate kerengere kyogo chako obonchirire. Nkikiriaga ni iri gotwara litangani. Kwanza kabisa gochako obonchiriria ebiasara. Litangani kabisa utara atwara chibesa. Oikora atwara kwanza oboseme. Omanye kwanza ebiasara bintete gochaka. No bwate clients no bwate market ojake kwanza utwara obosemia omaikoli gichibesa no twara nabogo twara chibesa ochake biasara ebi bitabwate market yebono kwa hivyo ukora twara obosemia litangani omanye gochake biasara akero monta tete gochake obonchirire bonde bwense lazima ngende ndaligie business consultant. Okay, that is small business consultant. For example, buna inche ebiasara bya nembwate igoto bwate ebiasara byo repair chisimu repair laptops na konine laptops yecho oise korige likero mondo na bwate simu nande simu go ikesareke na baiga ekere simu ya salikire go ikotorige bone kitali tadras mochkorige business consultant agote binga abantu babwate chisimu ekina bokorora ayo munyono renga abantu babwate chisimu nandi simu go salika chekera lituko yebona twarira abantu abange bago chaki obonchereria bakora matukabera atatu enkyora teyo monchereria kera gose muntu bwate kerengere likyugo chako obonchereria okonyara abange bachakira obonchereria go saigwete jirani yango korero obonchereria getenera agachaka matukabera atatu gakoika okwanyore biashara byagure bona abuna ndi michande ndenero ekaroko rumuntu ndachakire gento naye gwachaka temineti kiaru ime yago igo kwaruro lyo chakire naye gwataka gochaka ebimbi anya kogendane oika kwanza kuruime yago omanye ngi otagete gukora omanye kogechaka ekero kurigereria asense moyi market nakyo muntu mbinto kibiri bwenete kurigereria atebe ngaka igabono nabo mbwenete mbeko bonchirire bwana buna nagotebia ekero ukorigerera chisimi siminchi koera kurunse kuru chisimi jaja agete korosiku siminchi koera nande gwika chisimi chisareke bone ekero ukorigerera nabo kumanyangaga igani mbwate biasara tinkorara nchara itikondi ondara rencha yebona ekero umuntu atete guchaka obonchereri lazima abwate chibe atware chibe sinyenge na liara chaka obonchereri ya asezemo ya waenga egende tanga nekerengererio no bosemi omanye ko ligi chibe sankego gose nabo guchakira gari asole buna korosie simu muntu ndo pensi otete korosie simu no gocho efundisa kego o mere bali pama korosi bakobundisa kego nabo guchaka ne sukuru kyagere yo ndubune screen ya karote de korosi lyo muntu no muntu goche go de screen ya ayo fix yo go fix work igabono tware knowledge yo ka yo go fix you don't need a lot of money. Mbiamana sana Bonia sogo sangana intwe imeyomorobelio wense yo wonchene ndambiamana sana mwanchi omoligerera chinga kyogenda gusangana intwe litukolera tutete tukumanye na kyobwene tago chaki oboncherere bwago bunegwete Bonia bereka ko tosemya nga utaka guchako oboncherere bwa oiko tware kerengera likirikyo guchako oboncherere nabo igo otware obumanyi kabisa atororange jirani yawe yachakire gukora oboncherere gitana ayo tebe nga atikango ndara bitema toso ya sensemo yechibesa
chibesi chabe chikoleto muchando sana umuntu naroro ruko chakyo bonchereria oendo imoki loan at the same time loan ye imoki no akorusie ndagira koro no akori koru no agwakane school fees ingiora matebe egento ndatebi abantu baitu nche ninsomete school of business na ande tinsomiri ko imoki loan nchikoli eloni ogo imokia kwanza eloni yego ikora aligereri number 1 interest ye loan ye ni rengere origererie biasara ebi anengokora kyagira to gochiko imoki loan otarachaga biasara ukora chake biasara litangani origererie biasara ngakibigo perform omanye gopima nge loan yenda imoki ndachira 50,000 ebiasara ebi ane ngoreta biri chibesa chiri ndanyari ko ni loan ye ntatumie loan ye kogore ndagira gochinyomba kyagira lituko imoki loan ochake kogore ndagira gochinyomba yobesa ite ko irana bone yigwasie kire biasara nandi gwatigere na madeni abandi yes ntukwanira mange gwitira loan nare abantu abange twabere tugusangana barabwekera ngo endagali asechiro kwa baboli onye no moni chinyine kwa baboli profit ne yaire ngokorosi oteno bakorosi profit ya 200 abantu ngo kibari ba confuse profit bali go kibake sabwe transport bakoletere ebintu korwa seta tebe korumogondo goikae chiro era bono chiri yaoni na chiakororanga ne profit nga kitubonete wake profit ya se biashara birito bwate bone bwenelete karo okokole biashara biago oikobeke what we call a budget for your business ekaro begete budget na boko manyanga transport cost FA yengo tumia kobogoli ebintu ebi transport cost yengo tumia korwa segete bakaga ne chibesa irenge koira ebintu ebi ngo bikie chiro chibesa irenga ngoros koruga obage omanye your capital neye obeka side omanye stock yago it's your capital koruga bono you can naboko nyore profit yaga at the end of the day omanye gwake sabu omaye korusi chiri che transport kan yes orusi na chiri kwagurire ebi na chiri kwagurire ebi ndo nabie bono your capital nero capital yago stock nero capital yago yes ekero kurigereria bona sense mo yechilon antoro chomura ibense Dr. William Ruto na betaga gosiolio morobeli o hustler fund abantu abange bakaba bako imoki hustler funding abachakili ubonzerere lakini sense mo yenda abantu abange konyorenga kiri naliyo uchumi yako ngete kabisa bakanyara kwa bako gora abando bosi yabeira kongo asense mo ya hustler funding yora kuonera sogo konya common mwananchi kwanza kabisa igonta gete kwake romosiko ite President William Ruto ngambu ya mono asokolete gintu gikuko hustler fund hustler fund yeye nchebuno muntu nchete school of business ni manyete gintu gikurugunga access to credit goikere gintu gikurugunga okoegu loan so president yakara yarete hustler fund ndogo blame bantu bandi mbale batabwati uwezo kabisa umuntu dabwate bosi yakoragira butiko onyore hustler fund yeli oyimokiri otumiro gode no bosi oyitare kwenyara pi kera artokorra besa nera na ndengoraro renchara otige lakini andanene hustler fund yakonyira abantu kunabangina nchema mu minto ni chinyanya akora oni gali nyanchwa ne bitunguo ne chinchugu na bwate kibanda kiaye nkororande karako imoki hustler fund ye karako imoki oyo gutote be 700 na bako ende chiro gali ogora chinchugu motoriro yomo chinchugu cyo motoriro megara chikarangire na bako rosie faida ya 300-400 shillings okoira ni 700 chiri na ndi nabago chagochiyago next time na ndi chimokonya chire chiro ase ko chibese echi okay abantu mbale babwate siasa hustler fund ngatali kokona oyo roche tali ko mokonya mbali banalite chibese chinyinge lakini abantu mbale bansaga nandi nabwo abange bone karwa ko moki hustler fund yebuna market gali sokorora abange nabali omongine mo 500 abakugura chingini chikago chioni at the end of the day nabako nyororo sire profit kurwa hustler fund asego etora atebyo musike batomente chibese echo chiche nande chinyinge igombu ya chigendera gukora nande nkwara na ateba abantu bachirira hustler fund y'abantu 18 million ba subscribe ba opted into the hustler fund 15 million ba irira hustler fund asa ba irira hustler fund 15 million
14.2 million bairaniri 800,000 na bata bwati uwezo yokoira bono Fridah egento abantu okonyora abantu 15 million bakoimoki ekine gentekebe ekine gentekia igo bono oburai oboro on the right trajectory igo bono togotebia omusike William Ruto Hustler Fund eyo gekonyarekana achimenta bono chibe chinyinge kabisa bono twararire akerokende ne serikali itemugitie gitambo kirugio kurwa obumanyi gochia abantu gesemia abantu na kichibese chiga chibwenete gutumika omaite obosemia none karo kwarenge skuru class na monya muri class y'abantu 50 omwarimu kagusoma mutwari mbake bakubwata tarikero omuntu okubwata twese ntore ngaine igo bono ige gotegemea no muntu bono igo serikali ero ya plate party yayo ko bateye chibese chingi chibwenete gukora serikali no ligera lichi campaign cyo musike William Ruto njengo bwati nalingi chi campaign chonse chia Azimio ne chia UDA Kenya kwanza ekero ko ligera lichi campaign gotebya arenga abantu ngocha koreta tole ebese kuruko Hustler Fund yeye igo ya arrangement for business yes so bona abantu ekero baro Hustler Fund yachire in their minds wakabali ko manyanga this is for business bono ocha gento gende gyonsi buna bamurabarulisa bwali chiduka chinyinge to bade chia mali town ose to korra abantu bakonia machi babakoriti town omonto maragobo nyore 200 ayura na nyomba bono chia Hustler Fund yikero ya chite for example no len ko karanste bosa kwaro lile simi yao na boko nyara ko imoki 500 500 euro achaga ali wholesale ya town ogol nona machi ocha ko ne abantu mugaso no yoichire tabara zibe do you think abantu ngo kopu barenge umetelidi ebintu konyaro byakinire ligori ebitumekero kuri ere konya bekiro mutoro 200 ngo kopu bare na economy eli yale ngororo gokora no bado of course bintu mbire irana sawa economy ya chandita abantu konyoranga abantu kirenga kie bakorera ngegento ketegia kinire ligori sabuni ya kinire ligori igokonyera chibese chicha Hustler Fund ngo kopu barenge ba balance biashara banyore profit na ko manage bono gabu nande koirana to individual responsibility bono kwa imokiri Hustler Fund no bwate biashara akero ko moki Hustler Fund ko bwate biashara igo no rocha skwali tukebeka se biashara bono igo bono people abantu babwenda word just timait bunanda yetumia seke usiku word just so that oirana sobo maboli oranyale bono onye mwari ko lyo mototero lituko na bomogo ke imolienus Miyabona sana boni asogo sangana into miyabona sana mwancho mulieni otogenete go sanganere boni oyagendete go tomanya amange ase sector iyo boncherera nabaigo uchumi ya Kenya na kire nabiga sensemo yoko ina na chibesa chiricheri kabeso unatabere to gusanga igoro ya Hustler Fund ekero kuligiryo murayi Ense urumutinyo yokabere nali abonete ko launch second phase ya Hustler Fund abantu abangeliri nale ko gosangana barabo ekere asentunde ntangani mbabete bagateba nga shiringi 500 goika 50,000 ekine kibesa kinge bagataka naende bambenterwe onye kiga kyabeire kinge naende basinyiru kuirani bago kikomentero kiri kinde nchiko bakonya bono Fridah pesa te yerenke ncheno nyen 20 shillings igongo appreciate pesa te yerense nini nande goiko chakirensa umanye gotira bono igongo ni toko nyara ko manage 500 na 1500 toko manage bado na chiko nche na bomanye tego na bo chiko era asego bese ya Hustler Fund abantu ko kabatu wale plan okay na chiba chinke mna nawo tebiri umuntu na bakona na maji aros 100 on top ose 200 osukire bone chichinde second phase nchi alinge chi individual bone ga launch chi individual or access from your phone even bone ge chinda ali ko chikolonchi chi chisako ne chama for example inchenara etire nintarite buna Kisii Central Ward ninye tarite sana sei to chiri sabu chiri nintarite oise ko tara nonse ino ni manyete binte bire gusikirase oise ko enda sei no nabako nyara abantu mbali babwate kyombe kyabo bago changa chiba sanke bago levirogo na tents sei no mbiro rara sei to mbiro na inchi go biro rande
ekiombeke ebabwate tents and chairs yabona ngo changa bali chibesa kera chage access funds echi hustler bamente ebiroge bina tents bamente na sound system njiko bachabasuke chiko nyari chabasukiria tano besa te yerensi nini it depends on your management skills and discipline that is it akero kindi abantu ni attitude babwate wese wrong perspective babwate asokoligereria atanango chibese chiga cha hustler fund nsiasa abantu bagotema kubeke nyinge lakini mbali bali barabu bakwera chibese kinandi cyabakonya itose gutiga siasa nyinge nga for example onche no muntu bwazimio nganje chibese chionkoli ose babote everything irani buno kwera chibese odali irani to go cha commenter chiyo cha ko next kwaroli nanda ina igwatikara mai mbale bali bakuyi barabata ne byasarande ebese nkonye ugaki igonte tenyerende byerete nonye 200 igoro ngira nikiri nya comment credit limit yani yabona igoto se gutika siasa nyinge nabonya to asukire mutu ekero kurigereria hustler fund na economy ya Kenya abande mbaro bakuru birengerere byabonga otango muraibu insali kora rosi economy kwanza erairana nomo amanya guchikoena na chibesa asensemo yabaye buna a business person na kyuko yeligerere bono Fridah kali omosiko ko era ni economy bweka nomo economy na bana inchi yes kyagara ni ntuto kwa kana ushuru kwa serikali ende serikali economy ebebia omusikere gendara abeke policies kyuko era ni economy eyo bono economy na ere yako akwana na hustler fund akore biashara karwa akore biashara okugoro mugati marago bagusama bere waka ni ntuto koroka VAT that's tax to the government so economy ngoro asaba na inchi ngwaka na tore ushuru bona boni go musikengo kwa nara mangana ushuru sana Kenya ntuntoli we export bintu binene tote abuna for example nkompe na Japan Japan yabago export chigali to bata ni cha Japan Japan na bago etegemea because barabumba bate biashara bi export chigali ngoro sibali chigali ntukenya ngito export ntukenya to gotegemea ngito ko human capital ninche naye imbwate biashara bi ko repair sim chi laptop bono gabu ninde bogwaka na ushuru ndo base go wevet tax muna bono musika ko bwati abantu abayigoro batadikwa kana ushuru aise ko babwati bachake kwa kana ushuru ense yo gukumi eko bense yo mwana kero kide ne serikali tarabikemeroberia bene go kwaranto maitenga ense ya Kenya ne bwate potential yo export ibintu guchisiko nonye farm produce ibintu buna chi avocado na batole ebogo export nonye na sense mo ye chai ngaitugo chabuna into ava Kenya ngaitugo chatwagwa bono osikoriri buna kwa letire gento ya avocado farming it's a very lucrative business avocado farming boniga it's avocado ko green gold squeeze to konyo avocado get wudirenja squeeze to go to avocado yo muntu bosaigo buna kale kwa gaitire na mwatwero avocado mwabogori bakachianga ine avocado onye kubwate 1 acre and above na bogo simeka avocado na bego ko emete like 100 trees echinjire chikoro ku has avocado nabo gusima kachi avocado chiri nabo nya kwa rosi chibesa lakini baone problem to bwate we export ndo bwate cartels in between yebono to ise ko rusi cartels ya bale katiga farmers but to access to export markets through maybe the government we can realize very potential exports yes mbia mono sana boni yaso echinga kyogende tagosangana into mbia mono sana mwancho muri echinga kyogende tagosangana into imeyo morobile obwense yo bonchereria singa kitogende takwemanya na ki economy ya Kenya ya beire nabo igoni ngikire serikali yobene takwimuke getambukiro gokora nabo igogokora amonchorerio anne mono asense moyo bonchere tobe tokora abantu abange bakuriranga bintu mbiri buya atimeti asense moyago aena kikwarorire nabo gotuma ujumbe yage nkegwetera sina mbere gaba screen yago chinsemo chichi mitandao sensemo ya Facebook na bago so gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na baga tunyara gwetera Ndizi TV News atwara rumuraibense gako baga ko imurungani botambe nga gosekero tukoligereria nga asichinsemo asinaro rumurakero ole sana akoranga endagera sense ya Kenya nekete
kero kuri nanda sense mo y'abakenya niko bagenete kuriranga ebituma bono ligori erichiete igoro kero kende ngogerete endagere kabura sense ya Kenya na abalimi batemo gitigitambukira basimiki endagere saine kero kuri no na serikali bakwe murungani ngamba nyorete mbegu na ndi mbanyorete buyo bwisaine arafu kero kuri gererio muraibu ensago tebanga serikali yale ngororo nero yasalitie bintu of which ero Monyenye no waringa serikali eyo na kiego. Okay, tinta itiko so siasa mono. Lakini rende. Oise kurigereri. Boni go musike. Na atebete o musike Monyenye no mukulimari. Ebon. Na ande akarutu bate gintu no murakera. That's a natural, how can I call it? Natural disaster. It's a natural disaster. We have no control. Kwarodi. Unabona Gusii geto mugaso no mongol. Boni geto gusimeka kende kyame. Igo boni iyo toganye kerembra yakire na lito gusimeka. Lakini ngwe go musike ka goteba eto ko iranie bei endageranse. Ngakito ko iranie bei endageranse. No ku empower bakulima ba produce more. Ngakito ko ba empower ba produce more. Na ateba boniga already 1.5 million bags of fertilizer. Actually mbu achakuru Tanzania. Yes, 1.5 million bags of fertilizer. Bono fertilizer eji abakulima ngo access vale at 3,500. Ere cheap. So that bagende bakoro bolemi bole cheap. Ekero cost of production yerense. It means na cost of food will come down. It's automatic. Kwarole. Na ande boniga na teba gala na kulalu. Ngo koraba irrigation in I think it was 2 million acres. Even. Echicho cha produce over 7 million bags of maize. So policies yetu mosikago beka in order weka tomo a time. Tomanye ko realize lower cost of food. Even. Ometekero kuri iri abakenya baragwe ba metinga omugambi kago so asoborai pap ligori obosirire ni Ense. Yeah. No mwana Fridah gara konyoru, omwana gara konyoru. Tari konyoru chaka kwagura. Yeah. No goikaran tari goikaran. Omwana gara konyoru iga korendu kwanza step by step. Achake goikaransa. Achake kwagura kurwabwate nene atare aminyoke. Kwarori. Bono metinyere nga yaitire kuru muskaso bugam. Ange sita. Emetienyi sita anone bitumeka rozimeka mugondo yekakenga nanga bikoire. Nero mbira biko ire metinye tato mbira biko ira sta. Etatu oikoganye. Kwarori. Nande go ikabyo mo virus mugondo. Nande go ikoreme obekero oboyo uge. Igo bono usikorigere na bono serikali yo musike. Mbono GPS chia service. I guess 2 months ago or 1 month. Mbono GPS chia service. Cabinet secretaries njira berageka. Igo bono ndoli kuchaka go jaji musike ko ruliti ko riri airete chikura tare 8 tare 9 August. Goseriri ayetu mu yori no Kenyatta Kasarani. Igo to korigere go chakara ndi cabinet secretary chia Kenya Kwanza chia service. For example, get the Baumat young Navarengo is paka Becker of much of Bachaso. Igo bono we got to Chakuri go Chakra in the TCS just with office. That president the Ogragas, Nature Cabinet Secretary, Nature PS, a president here no corrupt directives and I to update. Yes. To our Sense Mayo Korusivango, Babuate target Yogo Chikuikirani. Nendenturu Chabanta Bangimbaro Roba Betabako Bikubiaranga Evango, Baliguakan, and the Bakabagotiwa. Ninge serikali bwenete go kore ebege ko enekinga kiro muntu ngwa kanale bango bono ntubwate agency ko kukyare Kenya Revenue Authority muskena de tengo yichinjare ku Kenya Revenue Services KRS KRA ye nere mcheni mbwate pin ya KRA KRA bataki kumanya dini wakana ushuru na baba kumanya no correct from their system from their database bari gerili Bonface yo ngoko rari biasara chibe sanko nyorari epin na bwate ya KRA ingiada wakana ushuru na kiko moskate yabanga kero montoro 18 and above ekero kwa very 18 and above we ko twari ngendo ro pin ya KRA mbona igate de korigere kero monto guchakera omoke pako monene akane ushuru ebon abantu mbara abanene abange obereka ukwana of which is true. It's
Kenya yen kawaida bantu mbali baraba nene obwate chi connection ya sekete ogwa kesi miga otebanje ushuru yani ndocho mogonto mere ya 200 million ero Rusi yango 250 Rusi yango 150 ngaka na 50 million kwarodi ta gwaka na 150 million you affect the economy ya Kenya igopono tigabu atibuna kubwatiga kabisa kero montaka na ushuru kocha kerere umosike paka inche Bonface insa twaka na ushuru kiagera kulipa ushuru ni kujitegemea yeah kero kuligeria soro gongo rwa Gusii ndomete orogongo rwa Gusii obonchereria ngokorekana bure aibuno moncherire kwa beira se orogongo rwa Gusii ngoratarure enchira abantu ba Gusii bagokora obonchere bongo bakara bare senchere ndonge Gusii tiango tebi ntu aba Gusii ngo gwono no gotero ngole ko tera ngumu Gusii no muntu mungai ntu aba Gusii na bangai ndete ngo tebiga oise kumanyanga ngokorera toro bonchere ni boro boronge digero ligusinto kwate ndo ku Central Bank Central Bank teliko iru in a region because of politics was saying about nto kwate na tutwale president if we are not working hard ndo twara Central Bank Central Bank igego cha a region because of cash flows mbona ngonye mubwate so much cash flows nkwa kumara Central Bank so that chibengi chirichirange gabu simogo wenda mwa bank chibes chinu chianyora chibesa sencherere ya bwango kora Central Bank so that chiaba credit in an easier way kwaradi so gokora to what Central Bank Gusii ere igotora bantaba ngani recho kabere ko kwanera igoro yako ya credit na bayo ko rase chibenge atwarira matuko iganga transaction sincha bete chi comment actually ero go transact ko chibengi go chia M-Pesa ko M-Pesa go chia saving do you think go increase chi transaction chi ndo onyorenga abante banganyete go chi M-Pesa services ridio borere bwa corona kiagera ko kona chayo cash ko tatumia cash bono iga transaction chia mentire do you think itari ko chigo affect ya asense mo M-Pesa abantu bagende bachikuka cha chibesa nyumba ya affect lakini tiango tebe abantu ngona rabale with time ebon nande bayira na M-Pesa nche bunandega nche tindi kutumia cash I never use cash nche M-Pesa ningolege ndo ya 5 bob I send through M-Pesa because yongo embrace it digital bono otome 5000 otome 5000 ona 30 shillings mwanye kunyara kutuma 5000 30 shillings ngakichiko koroma how achigo koroma kulingana na umete every coin counts it counts yes but oise korigerali there's nothing for free kenenge okibende cover for free people must work for things 30 shillings yechi it will go in service yogwakana because the excise duty may be inchire chiko introduced kwarode buna na gotebi Kenya ntu totegemete ushuru so that our country can run kera serikali eko kwa security eko serikali totegemete to security free primary education ebinto mbire binga serikali yagotoa services yeji ngayuda te rusitibas kajiko rusitibas anya tali ndo gwakana so 30 shillings ko gotoma 5000 ona 30 ko kwende ATM ko rusitibas toliko nacho why they not complaining ngiba complaining M-Pesa ngao lipa na M-Pesa bana liro made bono tigabana lenga ndombio bya free actually nigere tekero chibese chiri chinkoro cyari go cyenchigo abantu mbale bagachite chibese nyinge sana nyumba bakachiga chako yera nyumba riri cyari oncheretigu ko barete besenyi 1000 abantu abangi kwari konyora nk'abantu bagachita actually chibese nyinge nyumba bagatebuira chibese bengi bakanga ireche banje bari byabana sana takaneta ko sanga ime umoroberio Ense yo bonchereria astakaneta ko sanga nere boni Monyenye oyegendeta kutumanyia amange nakia Kenya baboneta ko transition ko chia digital one sai ibintu bya very digital chibese to access no ne biashara byano na turikora kora digital biashara byano digital how do you find it ko kora digital na it's good it's awesome ego inki keliora te yomwancho mulirekera ko kora uboncherere bwaye online inere save goite ko bwe bibinde yes online is very safe
Enga buna biashara bindi byanze. Kwa lakini abantu abange babere bako complaininga online ngo chibale baunirelirwa sana. Akonyoranga kwa order onye nesimi ya ne Huawei na order simi Huawei. Kego ikana nyora taliero. Aya sense mo ya. Okay, obokora mboro bonge. Obokora mboro online. No nyem physically obokora mboro. Obokora everywhere. Kwarode. So it depends aso ko golegente ke koru. Kwarode. Buna inche Bonface ya karongo ko ne toda be se wa order laptop. Ncho mondo ntageta ko bera se biasara. Kera ni ma next time. Ninko ganende. Tali ngo ko ne ligente ke mo ke ko sare ke limo tokorani. Ekaro ko ne limo ntege kia. Biya go choko gento ko referrals. Nandi biasara mbiri bya buna bya referrals. Igo bono bali ba minto bonse ba ko biasara digital. Online video monta go de gento online. Make sure kwa mwere gento ke ya tagete. Tali ngo ko bata yogabu chibese cyakaro cya kirasole. Oinero cha sole. Motomere gento keli abwene te konyora. Na dino na no nya sai na bako guseze. Biasara bya ona obiuki. Yes. Ante tora wetera utaraso aso mutima ko kego to ko ira na ntosanga mange myemono sana ngaki ogende to ko buate omorobeli obwense oboncheria chinga kitande to kusanga nere Bonface Monyenye oyo gende to kutumanya amange kondo mwanchu muriete toraso ase omutima ko kego to basa gusika to basa konyegera to ko ira na ntosange amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Maya kichiba sengo kuchira mareta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo ambagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi miao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yukai unokubeka chindunda chinyenge chance yao yobubwi igere guru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guchigoro. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bokoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii low codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzwike egera turategerera ayo minta gwetera asubuma bwari akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarogire reka mu myaka yose nabakwamete nyomba tari ko kana kwa nteba nyasa oli olengo muchakano nandi na ruro na ruro abagukarana wone ntwate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabera nande nemechande menene ekeroro cyabana bamino moyibulete na barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batari kwenyara naya iteire Jumanne botuko Ense munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komunisano chiamogaso ine nomanyete eke wekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali cyobosombi egatiyekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Gusii Urban Place Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende oyo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa nga fake star yote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebembeli nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirenkereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiryo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi
Spexels Opticians abubale si clinic kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso na konie birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Orogendo rw'iki kilomita chintambe nigoro tagito kweroberia utarachaka bwiariganiye kigima elio kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokuryeria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo eyekorete ngeria yakira lituko bono Fridah Kerubo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira rituko lya Lamisi Ense ye muninusu ya Marokoba na boigo moiroro rituko lya Jumatatu chinse isanu neibere cia mogaso asumurubirio wesabaria yobonjoria imeya Ndizi TV. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamano sana umwanche mulia bigeta seni kia Ndizi TV nendengo kwaligania asensemo ya kabere chinga kitogendete gusanga imeyomurubelio bwense yobonchele tabiri to kwimanya amange wetera boni oyobereka gotosemia amange na kiyobonchereria bole korenda asensemo yae na nachiko tumanyia amange nga kiyobonchereria asensemo yae bwabeire nare yali abereka wetera sobonchereri bwaye nande nikike kwera imwete gitambukira cyugo cyako bonchereri bwega bwoko ni laptop na bwego korosia chisimi anene mono ase orogongo rwa Gusii kwenda mwanchi mulitotaraso asare anaroche asensemerie mitandao ase omusawa yo mekira lenge emyaka emeronge verene noyomo achite ase bengi agachigosaba elon hendo kiyo kumya ebengi yekabage kometenga nigale omoke sana nabo igotali serious metabanta bake ntwanje taro chibesa sana ekero enda sense
mugo chikoimukia elo ni mundura bakoranga omusaya chaimo kichibese chichingana kichibese chine chinyinge nkiago chikokorera after 17 years nigachitaka kulevengi. Is it possible? Yes, it's very possible. Yeah. Nkiago ara chibengi chikuli no muntu nga ainomoke ya chibese chine chinyinge ngyo chikokorera. Omaite timaiti onda tebenga. Andake bakobwa ngoyo nabara abitera nikibesa. Na inda abande. Mbale ndate timaiti osenda tebe tintaiti kutumira kindate babandi mbale babato bochai. Asaba murabake. Lakini usokoligeli in developed countries. Okonyoro mwana ole by 16 years, 17, abantu bachakire doing some things to empower themselves. So bono na into the Africa we encourage more youth to go into business. Evo tali ko ba discourage. Agaro kwa rero monta achire ko sabana ne loan card 21 years. Ayamanyira kwanse loan ngo sabwere ko card 21 years. Igona bwato bumanyi. So bono ndubwene diko chaya abantu aba. Igo nje I have friends. Vale 24 years, 25, 23, driving big cars. Ora umumiro bugenge gari ene yaise. Lakini kogochunguza bye gari ene yekijaneke. Squeeze ebintu ne binge Fridah byokoros kibesa. Nonye no online platforms, bunaboni ganto bwate bintu bikoro ku cryptocurrency. Yeah, abantu bali babwate information like young boys, babwate information about cryptocurrency. But abantu bakuriye baranga ebintu byobokora. Lakini this is a digital currency. Of which abantu bali bakugura, then they sell it online. Youths who have information. They have made a lot of money. So it's not age that defines who can get a loan. Umuntu narole 50 years but tabwene diwe kanone young. Yes. Mbia mona sana sibali mogendete kubwatia omoroberio wense yobonchereria ntetendara so asensemo ya Facebook ndaro rambara inga bali babiri bakubwatia omoroberio yiga nindoche Zablon Zalo Okoza agateba kurwa chinsemo chiri cha South Mogrango niko tuned mbia mona sana eno kubikeli agateba nga from Thika watching live well done following as a business venture mbia mona sana Teresa Ongova agateba watching live from Mathare North mbiyamona sana Embuni Thomas Saisi korwa Moitunya agateba tuned in nabago Thomas Ogega agateba amaiga kurobo basi nabakwanira abasani bonsi na mwensi abavanyikazi ba Ndizi TV na watambua sana mbiyamona sana asibali mogendete kubwatia omoroberio wense yoboncheria bonambi mbiyamona sana mwancho muligire chingitendete sanga imeyo moroberio yiga niko tore na Boni ase studio yogendete gutumanyia amange kolende Boni sensema yago ayano mufanyi biashara manchi muliri akoja akumitinga oboncheriri oboiga bwanga iyo kale ko bokorera naganite kumanya ayo boncheriri kibuli gukora oboncheriri boito buna nabatebye karoto gochaka e program we enko bokorera Uhuru Plaza Uhuru Plaza first floor. Bonchereriki. Tokora mangana ko repair laptops meji. Kisii na ko ni laptops. That's what we do. Na nditwa we've created employment. Yeah. Igonde te laptop yane krea sadiki ko erosi kabisa sana. Kabisa. Paga nonye sometimes even dead phones. You can't imagine. Sometimes even dead phones. Napochiko fufuliwa. There is a technology. Yes. Igono obumanyi kabisa asokorosia sensemo ye chisimi na boigo chi laptop. Kendo oboncheriri oboiga bwi chisimi ne chi laptop. Ngikege toka chororo gongoro Gusii. Okay, tincho lidinga wosena te tuwa chororo gongoro Gusii. Nche Gusii inko. Nche Gusii inko. No ibolere. Na ndini maite Gusii chiwe sanchiro. Nche nabere Nairobi so many years. Evon. Ekaroncha gete bunanchete school University of Nairobi. Yonso eto 2007. Nkaso School of Business. Igali lo kabete. So karon quality School of Business. Nkara aligie gas nchio. I graduated in 2010. Evon. So all that period nkara aligie gas like 3-4 years. And anyo walite gas nkeo ngara kora as an account assistant. Korwabu nkabwato ka because na bwato egento kyalo gonsuguma I start my own business. Yeah. Wana karonacho kora bit of research. Nkaranga egento buna chisimiechi.
ebine bintu will exist forever. Yabona. We will never go out of business. Yabona. Iko ekero gwachite skuru no korosi chisimi gwasomera. Ya nje din somere ti korosi chisimi. Nje buna nkarantanje no mu accountant. Nje nsomere da mangana accounts. Bookkeeping. Ebine bintu byane. Ngaibano gwachite gosonanira ne chisimi laptop. As a school of business, as a course yekoro ku Bachelor of Commerce. Ntobwate a unit yekoro ku entrepreneurship. Yabona. Entrepreneurship awe egano mogo sobiunga you can do a business. Yes. So from there I had this idea of starting my own business. And in Kanyoranga that's the best niche I can get. Yeah. Ekero kuligereria korosi chisimi na korosi chi laptop nchigane tichi skill yete. Yes. Ngakikwanya tichi skill ejo. Tichi skill ejo. You go to people who know, they train you. But when you get in Monyenye ngokora, I have boys who do it. Yeah, and they are so good in doing it. Nanda banaba murabange ba call the KCSE. They didn't get a chance to go to college. Bono togacha we trained them. In Ovali Gari, they make laptops. At the end of the day, Nabonyo Montonyo really. Otherwise, I thought I can really have a saya bank you met into that Augustemele Colinga. I can to a quality school to Anatoli Kuchigasia CHOVC. In Curaba Tebi, a Sabasai Bolivagan Toma in terms of creativity and innovation. In that Nande, I want to encourage them. Ndobade TVETs boniga. TVETs, they are cheap. They even sponsored even scholarships and bursaries. Njente te ko encourage abantu bakole ibintu egento byoko boko. Waroli. Egento kelimonta atakule. Akaro kwate skill yokoro sisi monta yora irigende ikoro asole. You don't need to go to a big school to be taught. Waroli. Ebintu buna plumbing. We want abantu baso ebintu buna plumbing. Mobile phone repairs, ebintu buna masonry, ebintu byoko boko. We will empower so many people. Actually kana gukwana no musayo yo monaroro gukora landscaping. Yes. Atanga abasaya bangi bakuligirerie gasi eliko bencha. Enchafu. Asobo chafu no chibese chire. Yabona. Squeeze no nyen tamping site yori kwanta bangi bako collect no nechichupa nini bachira chechiko bari recycled. You see, we are encouraging abantu bakole ebintu all we look at is money and sustaining yourself. Yeah. Ekero kwe kombea obonchereri obobaga asorogongorwa usio sase county ya Kisii nechi county chichinde nakyo kubuligereri. Each county chinde. Buna Nyanza for example, Nyanza. Nkwanire each county chire within Nyanza. We have Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, which other Siaya County. Do you know in 2016, a research year it was in the Standard newspaper that economy in Nyanza, 60% comes from Kisii. Yeah. So that means we are far much ahead. Even Kisumu is a city, but in terms of business, we are far ahead of them. Yeah, so Kisii is good. Akero kuligeria korwa se serikali ya county ya Kisii. Ngosirera basaya sogo ogotema kuba creative and innovative. Okay, tinda ramono mangana ko and to the maybe digital side yoko innovative and that creativity. But almost Kesimba is trying. I can give him a bit of credit. But na roche gento muneke twa kwa na avocado. Na roche simbo chakira tebi abantu. Inchu to buy seedlings chi avocado. Mogende musimiki chi avocado. The next 3 years we will create millionaires. Yeah, that's what we want. Lakini rende on the creative side. The creative side ndo it's ni kitu kubwa negenteke nene it's a creative industry ndobwate artists abo pateli ndobwate abantu bagochora ndobwate abantu ba poets kwarole that's a creative industry ekina kigento tutabwati bone gento nale gochago aji none chimca chiti nonye bills gali bunge yabo nonye musike simbarati. We need something like a county theater, a national theater in Nairobi, whereby every Saturday you will find there is an activity. Abasani bago chagari, they showcase their talents, they get sponsors. Abande bacha bago chora, they showcase their talents, they get sponsors. Because
Wese korigere buna boni ganto bata bateri abange sana korugusi. For example, buna migi a champion. Or not so many cardinal tunga. From music, you can see he's even driving. That's music. Tutware bone even to bune studio yabasani bako genda at a subsidized price. So that tutware abasani abange to we can even do football academies. We look at talent. We will empower so many people. Yes. Kwa beri koko kwanera igoro ye theater. Ekero kurigererio maite serikali ne bwenete benefit. Yeah. Ngaki serikali ye county ya Kisii go benefit korase. Exactly. As I said, a studio ye go at a subsidized price. For example, go and hold a studio, an individual, a producer getting. Maybe charges you 10,000. Will produce your music. So it's what a county government. Tell you and all free. Apana. Instead of paying 10,000, the other side, born in a county government, you pay 5,000, half the price. So when you work 10,000, you have paid 5,000. 5,000 each they go to the county government as revenue. In the process, we are creating also employment. We'll have cleaners, who clean the studio. We'll have security. You see, football academy, you admit footballers the way we admit students in schools. From maybe age 8 to 16 years. They'll be paying a fee. That it will be absolutely free. So the county can be able to generate revenue at the same time, empowering talent. Actually, narora ege munere naroche stadium mugas. Metesa ni fan yeo mupiro sala. I am a football fan, and not only a football fan. I play football every Sunday. Okay. Every Sunday, I play football. Okay. Sunday, I didn't engage myself in anything. It's my day of resting, so I choose to play football. Ntobade club gate. Irende ki. That professional football to watch yes. Ntobade club gate ko Kikao FC. Every Sunday, when you talk to nyora Ketembe Primary, you go to nyora Nyanchwa Adventist College, ko se Gusii Stadium. Nande kikae to a football Ntobwate bono another team Enke bono ekoro Kikao bono football club ekocheza county league of which ntutogo ye sponsor. So nje I'm a football fan, I'm a football player. Thank you. Na roje chiko soli nchirorochi abachiko kolekana ase Gusii Stadium. Kirikino meta bantu mbwati obomanyi inki bara chiko benefit go seningi county ra chiko benefit asoko beka chiko soli ase chinsemo anki ora batebe. No, it's a colleague Fridah. For example, English Premier League. Okonyoro mchezaji yako ni 50 million pounds. Yeah. Ngi kwa ugeko ni 50 million pounds. Kwanyako ugende kwa ni 50 million pounds. No nyenga alite yere expensive to that extent. Or you footballer okogoro. You know. Na andali ngamba yo Kenya. So many of them we have. Ntobwata mno oyokormata engineer Michael Lunga ogochesa Qatar. He earns a lot of money. Ntobwata Victor Wanyama. He earns a lot of money from football. So Bonny County is a to empower these talents. The even collections at the gate, the stadium. If we empower, we market our teams. Abantu abanyene go to the stadium, that is money because that is free also. Yeah. Now we get footballers, we empower them. We'll make a lot. Yes. I think chinse chinde twarolire chiko twara World Cup kama was it last year? Qatar. Qatar ya bwate World Cup. Angiora kwanere igoro ya impact. Yogo twara World Cup ase chinse esa kware tu asense ya Kenya. Benefit kiense ya Kenya irarete. Oise kori una Qatar. Sorry. Oise kori una Qatar. They said the revenue they collected was in trillions of dollars. When you pump trillions of dollars into your economy, you are good to go. Ntatako kwa example kama. Ekaroko yunga use president ngo chere no nyegusi mashujade. Igo konyora Gusii are very busy. Yeah. Hotel sie chichire, room sie chire fully booked.
abante bako goliwe binto left right and center so chibese chigo flow chinyingega so if we can be able to host a World Cup of which nare tole bad lakini ndio babete band na FIFA ndo arabete band abamba lift the band to isaka in a position to host World Cup we can generate revenue that can budget our nini economy yes Mbiyamana sana mancho mulieni kwagenda kusangana intwe imeyo morobele bwense yo boncherira chinga kitagenda gukwanira mange ningi serikali county ya Kisii yabonete gukora ase koneki amonchereria nabo igasen koneki amagenderero na sensemo yogukinia uchumi na koneki nga apamenye be county ya Kisii gukora bale obonchereria bwabo asenchira endonge bantira na sensemo yago yo bonchereria kere ungwata tabingi kege toga choro bonchereria uboko kwaro bonchereria uboko stisimi na boigo chi laptop akwabere ko tabia soro ngorwa Gusii na kiyo bonchereria uboko irete kero kinde challenges kichiri ogo chikwanya rasense mo yokoro stisimi na chi laptop kere bia sana bwa challenges chabo sometimes customer achire ya go screen audio to fix your screen ya hateka ne screen in 2500 you see now you have to buy another one because one of the customer ngabone screen yawe hatekire ngabone ngakitoka rabo screen ya chakoroseli ocha korose screen na 3000 amade aroseli screen 5000 that one he or she can buy another phone so bono challenges unecho maybe and sometimes okay not perfect as human beings kwarole na bogo chonyore maybe sometimes customer ni chinyinge tobwate simi yao to dengo korosel zol mambi ko chonyore maybe dorako because ntwa abwate chinyinge chiarenge online kwarole so challenges when the customer chinde nchiri chigo chali chinde chiarama abantu but we are patient with them because we understand them. The customer is always right. Kero kuligereria maybe chi spare parts yao. Kero kuligereria na chi screen ye chi protector nga yoko chinyora ko. Bono mostly nje nimbato yo on supply ande ngonye ka liget nante ina ligeretia. Na ko mo shout out. Iga ko kumaina ngomor karas. Bono. Ras yako ko lebia sara bire genuine. Bire legit. Mainara sigali no ari tirum gali no je tirum hotel yero opposite plaza no abate duka ya gali ate wakwa na tirum na ka tirum ile ya Nairobi ya Nairobi ndo bate tirum yeto Gusii ya very for so long bokara ko chopa marita ko Nairobi mare ta Gusii bono timu ya bora nyore Nairobi bato ko betio ma yeto bakaira Nairobi ari Nairobi mete ya chagete ya no ndo creative ya ranyo central bank na ndo bate na babwat bono tirum Ense moya ndo bade maina gali ras nero go ton living the beyonce na nda abwate good products kwarole tanya go disappoint so bono gabno to chitwa rusi our spares ndo because it's only service that we offer na kia magoli ora kwaniri gore ya magoli na kiale amagoli echire maite binte bine binge bono to go nyaro kwana beyonce magoli on spin bono yani nare favorable mete baroche bunarire kero amafta bete kago kina abantu bari chi suppliers siri bari kolete bintu babete bago kine bintu did it affect you on your side it will affect across everything cut across cut across it affects each and every single thing because korusie binte China paka Kenya it's transport and the moment you touch fuel you touch everything so we also expected we kachiti irake nande karuchi ati irake no the end user bon nero go bear the cost kwaroli abali na intungo te madoro ward just yake ntoba umisa mon bona butoko ile service yeto if we charge you 500 na butoko rai wekil no ni maybe you give us 400 ekero kuligeria abana biashara bange debt inawasumbuanga sana mate customer nchiro roko nyara kwa narandire na barabo aya sensema yao kwa beriko kwa affected na mangana ya madeni
bono into unfortunately into bono na kongo to ko rede kwa sababu bono to ko ya screen into to jogo ne chibas cheto ya na yo kwebanga ayoche ndo ko gara service for free maybe to ko keri chibas atunsini lakini into den bibiro binto ba den ngora kwa nere gore ya customer services chino customer service customer service iterega era perfect weta bandombara roko nyora bago cha tutebe kwando seri bine nchira nchire kwando seri screen yane na chire na nde ya hangiri na kimogo cha mwadili nevi kesi bine na nde ntunji anyako hang because na yeko nyarikana wansi na oil na beko nyarikana lakini rende tali rice nchi anyako hang because we put it perfectly the way it's supposed to be. Nana now debi, this screen is also legitimate. So there is no way it can hang. But if it happens, you can bring it back. Na poko yirani, to yirigereli, to what the problem is, and then we can sort you for free. Yes. Ngiora kwa nigore ya customer relations. Ngakinu mogodi nech customer cheno nende ankyo na divare irane ase eduka yino. Okay. That one, each customer, Nkyo mwa omufanyi biashara bwene takore a maintain each customer chiaye. You just treat the customer nicely. Maybe for example, a customer go chere duka yao. Abange bago tie customer get nene gali. Ngonye go gorosisi mi for 1 hour customer there in 1 hour. You go to a reception a bench where you can come, you sit. Some of them we even give them our Wi-Fi. Banya go to me as simjiabo chindo babwate as they wait. Yeah. Iwa go treat mole chi customer cheno. Kabisa. Nimete tari numwe kamokoro si chisimi. Chiduka ni chinyenge chikoro sisimi omochiubo songo. Yes. Eke ntongero rokere unique ase mole. Montara ati kwenda se dukeri atewe ngatigandi ye Bonface Monyenye ndo seri genteke. Gento keke. Customer relationship, whatever, and our service. That's what differentiates us. And our product. And our product. That's what differentiates us from others. Yeah. Biamo na sanu mwancho muri tobeto ko kwanera igoro yobo nchiriria asensemo ya boni obereka ko tusange kusangana into amange na kyo bonchiriria asensemo ya boli igo mwancho muri enyo ko bwate bonchiriria bwago nere bya wa treat chi customer chiago bya na nde nalio ankyo barache ko kugulia ebinto igonte tetoraswa somutimo ko mukigo to ko irana ntosange asensemo yo muri ko tubasa kusika tubasa kanyegera kwira nanda sege kege kerebosio. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Maya kichibese nguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire school chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye iwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 gucha igoro. Jane, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo
chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulant na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Gusii and Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Science ni yende oyo science yende ni gonde imea Gusii and Blaze #ekebembeli migi yali na koronyaramba chenkorkunga Ense migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii and Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timogirango ninchungo Monyenye Nigukomerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai. Mama woyolo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yote bagagunga jirani asomurobere Gusii and Blaze #yasemitandao yonspi #yekebemberi nyoromorobere yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami Aliyagendreta simitandao chingeru chija aliyakorekanire elyo kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii and Blaze umurugulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis.
Boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kitoko karo montachi to bisi ito to make sure nga to mwa device nutritionally nga kia kuirena nga kia guitanga kuru kosoko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurukana conventional medicine to tumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Twaichaniye koraria kwa Robin Orandi Muma. Uyu sirete chitariki ibere cy'umutyunyo yo mwakoyo aria Kisii Teaching and Referral Hospital. Nigare omwana onyausira Paul Orandi na Pafika Orandi. Nigare bamuraba mwabo Gladys Kwamboka, Edgar, Maureen, Irene, Elizabeth, Nyagusira Asnath, Janet, Susan, Yukabet, Thomas, Dolphin, Nyanchoka, Michael na Funeral. Isemoke ni gobare Eric, Bridget, Derek, Edwin, Alex, Angela, Bererin, Gloria, Amy, Biorit, Fiona, Kemto, Ramek, Merrick, Forward, Faisal, Saprama, Justin, Christine, Jane, Angela, Judy, Lucas, Bravin, Havrel, Nicholas, Asafu, Kwamboka, Brian, Robin, Robert, Nesana, Shaban. Nigare bumrumu abo Margaret, Perpetua, Kenneth, Pacifica, Beatrice na Evelyn Orandi. Mubero ye nigo ore enkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital nigo ararusiwe na kweni wa chitariki 10 cy'umutyonyoyo ari ase enka yabo egotoka Nyamataro angana ase eskuru ya Kiaga Tumaini High School ime ya Kitutu Chache South Kisii County. Ase bari mwensi mwanyorwe kubwatkana nogosira kwa Robin Orandi Muma nigo twatumire engora yaito. Omurigeria nigugana kugura ibintu byogutumeka buo usikohonia na tumanyitia suragure asobonge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiliyuganitie aseriguriria kebusani abagusimwe Ense mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera temuskari omuchere amafuta cy'ingeni icumbi cy'icuyuzi ibisuguti amabere n'amaji y'ukonywa boigo nkoni yabali cy'isabuni cy'imete na kiriya cy'ikibauda ibibiriti cy'tissue paper emeto ibitabu ibirugu by'ikiplastic n'ikitangi cyo kubikira amaji igati y'ibintu bindi binge asibali bakwagacha timokumia ikiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari kisimiti kirangi cy'ubwaka kinyomba kiwaya mesh kiwilbaro kisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kubuguriya umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabo kubeke oda yawo ku Rwandonsi Ense weta mona bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure yo deri naenana e customer manya nori gete odo koririki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakoririki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna kutobwata chikastoma wita bange mono chigari chitongo anda chire Migori Isabania Kianja kota bare bande side ya
Rift, Kilgoris, Lolgoria, kwenda Bareso, Tiki, Bomet, Nyongeri, Chochioda, Bocha, Twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na Boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na Bogwa Kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Bienvenido sana mwanche muri nendengo kwaligania asentunde yo moelia chinga kitogende gusanga imeyo murubili obwense yo bonchereria chinga kitore na Bonface Monyenye imeye studio oyogende gukwanira igoro yo bonchereria kulende ndoche asense media Facebook onara gotebanga kurwa butoto ni Vincent Ombese agoteba Nico locked in. Bienvenido sana Vincent na boigo David Mugaka Autebanga keep up the good work watching live from Nairobi Babadogo. Mbiamano sana Justin Tongi agotebanga live watching from Qatar na wasalimia wote. Mbiamano sana sibali mogenete kubwatia umorobilio wense iyo boncheredia. Bono boni torire agribusiness asorogongorwe gusi niritekerenge kesana asorogongorwe gusi akirikende ngikirito bwenete kokora information. Giving people information. To our rural agriculture, we've moved to agribusiness. For example, nimbwade proposal. Inta kitego chako mosike Robert Monda, the deputy governor of Kisii County. Yeah, so that any kiaso mosike Simbarad, they look at it. Kerkende na bokora to kuneli ningie gukwanera. A proposal nimbwade proposal about pig farming. Yes. Fridah ngoliole sausage. Ngoliole sausage. Yeah. Nyanchete sana. Yeah, farmer's choice. Yeah. Talibo, akituma itia sekuru. Kwani sausage ita korosi gusiega? Nabe korosi. So, sausage ya sekuru wasi. Enyama yenguruwe. Kwa role abalinda abantu bande mbali batali ko consume nguruwe, but now we are looking at the business side. So, for example, chichama bona chinawo tebi chiro already in existence. Mashinani. How can we empower these people? Even though chingurue, if we get kere chama to year like 2 pigs. The mothers chirichi konyore chi piglets. Echinga kitoko chirokabana, how do we call them in English? We have the sowers and the I've forgotten. To buy, for example, Ivere. Engurue, iye koira, is it 114 days? Yeah, yama korete man. And engurue konyore manum neses. Ebinge say. Ebinge. Eya konyore bike 8 the first time. To buy, for example, 2 pigs. Kere chama. I know the county government is able. To buy chingurue ivere kere chama. Then we be breeding these pigs from one male pig. Ward. We identify chamas. Chama noni very kere ward. To buy chinguru very. Barobero sell pigs. Sibago chakoli the chinguru. Until we give them the 2 pigs. So we expect after 114 days, chinguru they are going to give piglets. Avana will choose corn some piglets so that the number take Jacobian and never seen you children. A basin children. A source of income. Kwanza. Alafu the county government can put up a plant. You go process the enyame ngurue into sausages so that we sell these sausages to those people who sell them on the streets. Kerase. Now, and the pig farming still.
manure cross chingurueji we can be able to turn it into fertilizer kwaradi toneria bakuli because fertilizer is expensive kwaradi ekaroto abaonel fertilizer they are going to improve our productivity as a county nande nabo still toko rosi another plant yogo process feeds che chingurueji so that farmers balitwa the chingurue ekaruchi akine cha very chinyinge they can be able to get feeds from the plant that has been put up by the county government kwarade so in the process the plant yengu employer abantu yogo process feeds yeah farmers ngora vale feeds kurwa se plant here it's generating revenue still you see we've created employment we've generated revenue sausages so is a corn we've still created revenue at the same time employment yes toto alege chinjio gie chingurwe nkeyo within Kisii County asa abakulima abakwera chingurwe cyabo cyanyenye kwaro ege chinjie ege still ngo employ kera abantu abakulima abastire kabakaza chingurwe they'll be paying again konyenyeru chingurwe cyabo so you see we'll be killing two birds with one stone pig farming as easy as that okay tell chama chionsi chira about project ipake be successful but at least if we remain with a few bali bara be patient with the project chiganda umetekera kulira soro kongorwa gusia abantu bamaitenga obotugi labda ne chiombe chingoko nawe by then ne bisusu kera kulira soro kongorwa gusitali bantu bange batugete nonye ne chinguru tali bantu bange bati bono ngo chimule gosoka mo sensitize abantu igoro yo buya bwo tuka chinguru yes ngo soka tole that's why I'm saying etotagete because as an individual I cannot be able to do it but if I give it as an idea to the county government and they have that goodwill yoko can implement trust me it will work out perfectly good Evan ekero kuligereria asabantu babwate akero kende baraligerelinga nechibesi nyingi chitakira sogo chake gende kero kende ngikeri getakira sogo chake project hiyo kwanza kabisa noko ligi there are people who do pig farming noko baligiri tangani they come they give our people education about pig farming. You see first we have to start from the information side kina information we give them the information what it takes kolera chingurwe echi mpaka chikine ngakichiko ba bread mpaka chisoki piglets kwarode so kwanza education we give them education kwani county government they konyara kwa advance education nawe konyara almost kesimba mbona de ngole dara amamrabe chipigi ara aba deposited sijui 2 million esako yabo na baroba cha good deposit nchinde if you can give boda riders 2 million bacha kesako what will it cost go genda we educate abantu na give them 2 pigs what will it take na biwe sana do you want to take much the county government has money yeah there is money there are collections in town I told you 60% economy ya Nyanza Nikisi collections cheto and then there is chibasa chilitoko receive from the exchequer every financial year kwani government ndio ndio konyara go weta 45 ward yes pesa abantu on pig farming konyara so it's simple as ABC ndio utaraba ile rumaita tina nyora platform yengi ya ni ngoli kindo mheshimiwa is my friend the deputy governor Monda he is my friend yetu abere abasani ko 2007 iliya so the MP ananyali wa charge we've been friends so I look for him abani maitera no MSD ba SD mbari utaka mangana nguru lakini ngoma tebyo mugambi we are looking it from the business side yeah because the pig market is very big igere nene we can't satisfy igona ndende Gusii to chake biashara ebyo in the next 2-3 years Kisii nere ko be happy sausage nguru ya watrense ekero kuligereria kero kende endagira enguru ingi bethe guciari enguru feeds njire chikoni gu njire chikoni gu in even in town njire chikoni gu na ande enguru enkoliera na ono bochafu kwaro lakini ndoda idigo chiabo chafu because when okay tali obo chafu pase chindagira ngo tuchire ko nyagitali
Chindagira ngo tugutukire no nyikuru chiskuru kiri cyatigaire. Kwarali. Tonyore a way we can be able to get this feeds from schools, from hospitals. And then bona kego abantu abaye gucingurwe na barabo. Kibase kiri ba contribute bagora none biro. They can get some few cash, some little cash kurwasi kibase ba uchanga. Bagore feeds kiri chiko urubono kurweduka chia supplement echichinde to kurusia sikuru chinyagitali so that we get quality meat. I think ekorinde ya pigs nebwate chi opportunity chinyingi. Mabungo chikoretere na not only no any chindagira chiuka. Manure. A year arrows fertilizer. We have the skin. We have the sausage. You see, we have a lot that we can get from the pig. And also, chinguru nchitete chive in good health. Yes. Anyitali be chinguru mba wene toto. Get an abu abuli now they ritangani. We give these people information first. Kwani chivet na ringa ndo watagusi. Chinyingi. No, nye my deputy governor is a vet medic. Deputy governor ne veterinary. So he knows so many vet medics in town. Bariara ate everybody liaba kulima. Yeah. Mbie mano sana so kusangana into igoro ye project yo na wasemeli kwetunga no chugo ye ikiase bwenerte na boigo ne chugo konya abanta sorgo ngoro gusi. Mbie mano sana mwanchumuli chingi genta kusangana into imeyo morobili Ense yo boncheria kolende nyora sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara witra Ndizi TV News digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonya witra Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya witra www.ndizitv.or.ke abano ndoche chinga kichito chatonyole ndo bwatange chideka ikomiga ankyora kwanere usingyora semigoro o monchirele igoro yo bonchirele na cyabone takoro bonchirele bwaye kende gitangani ndabate ebi bali ba ndigereti bali batoligereti koru asevakale monye ko bwate kerengera liko go chake gende egendo ngere to goro kege songo nga procrastination you procrastinate, is it procrastination? Yeah. Kiri oranga inche chake ko korengera liko chake gendo start it today with what you have. Don't wait to have a lot. No matter how small it is. No matter how small it is. Ekero go to make a mustard tree. You go to make a seed. Then it grows to become a mustard tree. Yeah. A very big tree. You go down ekero go to make into Ense marabagia soka uchiogya rekene. You go down chaka. Naganduka biwadaga sinini. And be patient. Be persistent. And have discipline. You will go anywhere you want. Yes. Nkwa kwanero bonchereria bwago ndete bono aligania mwanchumuli gocha so bonchereria bwago bate location services chirioko offer bate ya magulio nyakale pre pocket friendly na bako batebe. Bono bantu bali motorigereti. Ebiasara byane mbwate no plaza mbwate biasara. First floor, room 104. Osekero go chana boko bolinge duka ya boninga yeri. Na pokole tupakororo. Igari etoko fa services chokoro chi computer unit. Any type of laptop. Any type of laptop, any type of phone. We do repairs. We even sell these laptops. Chiduka to wato plaza nyibere. Mono ere koro ku favor. Ewono. Ende no ere koro mate gali to bate na kasaiba ma ko clarity. Ewono. Igoko wocho plaza. Boli ya clarity kayere. Bonface kayale. You get your service. You will never complain. Yes. Bonde bantombara roba biriba kukobwati asechensemo chimitandao na boko ba a shout out mbachi kukobwati sa discard ngangyo tatu kwa nilikora na boko ba a shout out bono ngo na shout out ase ndugu ya Naro ku Felix Nyabayo. He is my friend. To have an primary. We are doing business together at Wood Plaza. And they shout out and then I say my Narasio is also my friend because we have a business relationship.
nendugu yane kaka makworo ndoche kwandikire ga makworo no ligeretie kanyago semia abantu buna togocha twara ikaransa twakwana ebono yo abasaya bange gusinjora abakwanira bagenda gwetoma sensemo yo bonchereri sensemo yo kweneke ngankwirigiri barekera litko abasasa ndonsi mole no ninche buno yo nkaransta tinke nereti asobota jiri ya nande egento no gwetoma buna nateba onye gotete guchaka egento rero chaka rero tumia kelio bwate guchaka ebono nande ntunto karibisha te vijana vilivita ite korosi no nechisim bari willing you can come to us kwana na into we want to empower people ntoda itiko tenen kan tutweka ya to te monda tu ale gento na tuta nyora abantu toko e lift para kero monda tu ale gali yabo eficha yagwa sense moyo bonchereri bwa kama tukali abo singi kilio kan tukikerani ama tukabo sio yonta itento ale college Oigeri abantu na wabonete korosi ngegeri abantu barosi chisim abantu we empower people you know Fridah, success yo monto. Let me tell you. Success yo monto, tali chibesa irengo wate in your account, in your bank account. Tali chigorofa irenga you own. Tali chigali irengo wate para. Pantu ba chire ba wate chigali chinene, chigorofa, chibesa chinyinga account. Ndo na bako Monyenye gitali araire, chibesa chinyita kama konya. Kwarole. Baku lietali abali ya endraigo. Kwarole. Nche Bonface, what I believe, success is how many people you grow. Yeah. How many people long after you're gone are talking about you. Bantu mbalenga bagu kwana igoro lietali yago. Nga the legacy you leave behind. The legacy you leave behind. Abantu mbalenga bagu kwana ngonye taliboni. Anganchi tindu kwa afford no ne kiranga chibu. Kwarodi. Igonje ndata ndo denga konye boni na nkonyete. Na rende no ne familia ani. Kwarodi. I will be so happy. I'll sleep. Ni ndo ense yonkoro happy man. Yes. Ambia mana sana bodi asogosanga ninde. Bia mana sana manchi muri kwa biri ko gosanga ninde ko to agachagete omoroberiga goikabona iga toikire omoirio no gosemele kwa nimna kwa biri go kwimanya amange ase sector yo bonchereria. Onde nyura sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotanyara gwitra Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube na bagotanyara gwitra Ndizi TV News asensemo ya website na bagotanyara gwitra www.ndizitv.or.ke Iritarene Fridah Kerubo kukuganiria oburigeria obya kwikali tukulia Ijumaa tukigosanga imeyo morobiri obwense yohoncheria astora chigotalira eduka ya Uhuru Superstore erinde twesemia amange gomanchi muri egenda kubwatia emerobiri nde imegetaseni kia Ndizi TV ende gotengere getaseni kia Ndizi TV ubona bo bwansu ubomugusi So Fridah twaicanire koraria